Shvngbe svng pà mvrá dèni rø vdu we gvray mòngkà Màtí lèga 6 tut 7 ciq kèní 15 ciq høq. Namaq vjú èrøtnøng dvgvp wv́ngzà rì røt dø kàciq màdá bvtni bvttv́ng mènanínøngni. Angmaqí nø kà gvzà luq dø èrøt kvt wa gvrayí táā dae la nòe. Wervtnø angmaq taq mècv̄nshìnøngni. Kadø íe wani namaqí nvpè svng shini mèrøtnøng dvgvp kèní ni namaq kapà èrøtnøng we angí vsháshaq íe. Wervtnø namaq èjú èrøtnøng dvgvp yadø èrøtnøng. Muqlàng taqlapmè èvl pè nøngmaq vpèá nà bø̀ng svng shànshér dø vpǿ laq sháì. Nà móngdàn laq tuq daq. Muqlàng taqlapmø nà nøt í long dø rvgaq tø̀mø gø laq í daq. Ni vrv̀m nøngmaq ràì we v́mpà dèni gø nøngmaq svng èzí daqshà. Nøngmaq svng nàléì rì kaq nøngmaqí chutnaì dø nøngmaqí vléì rì gø èchutnashà. Dvløt ra yv́ng nøngmaq mèshø̀rshàni. Mvgvm màshvla lòng kèní nøngmaq svng shèlutshà. Kadø íe wani móngdàn gø jórnønggùn nvng dvgùng gùngshv̀ng nø dvciq lvpat nàò èíāe. Yadø laq í dà wa èrøtshìnøng. Vsvngí nàlévtnøng we svng namaqí èchutna lóngnøng kvt nø muqlàng taqlapmø namaq nvpèí gø namaq svng èchutna daqnønge. Vsvngí nàlévtnøng we svng namaqí mèchutnanøng kvt nø namaq nvpèí gø namaqí nàlénøng rì svng mèchutna daqnøng. Gvray mòngkà tashìnøng gǿ vrv̀m taq gvray mòngsvlòng laq tuq daq.